Happy holidays, everyone, and these will be coming off when I watch. I'm genuinely quite excited for episode 3. We've got little nuggets of very political moments, and I'm quite impressed that this show is willing to go there. I mean, I think this is the most political BL I've watched so far, or at least the one that's willing to go even further, and that probably has been censored while going this far. I feel like White might be unraveling a little bit, and will definitely be found out very soon. He's nothing like Black, and you can't escape that when you're in a gang. What I really liked was the actual concern from the gang when they thought someone, including Black or slash White, could have died in that fire. It really showed that as much as they're trying to be vigilantes, there is an actual concern and they don't want someone to die. So they're not as bad as or as tough as they're trying to represent. But we'll see, because I really love the relationship between Sean and White. And then you have to look at Graham. And then, of course, York has his partnership. Genuinely, I'm very impressed with this show, especially because there's so much mystery for me, as someone who hasn't read the novel, of just what is to come. And I appreciate that I have so many questions. Be it I'm very wrong, be it maybe I'm slightly right. I don't care. I'm enjoying the ride. So don't forget to like, comment, subscribe, and share. You can tell, by the way, when I like a show, this t-shirt comes out. An episode or a show. But also, there's so many other characters. Who was the guy speaking to White in that moment in terms of what he represents for the wider range of the show? Oh, look at this. Bicycle flirting. Motorbike flirt. It's also the interesting the juxtapose of clearly the people riding the bikes in this moment because of the way their shirts are billowing compared to when you get the actors up close. And usually they would be on a vehicle like static. It's just safety precautions. But then clearly some riding as well. Because there's a lot of motorbike riding that goes on I see in Thailand. It's quite... I mean, it happens here, but it's more cars เป็นไงท้ากูแข่งแล้วก็ compared แพ้ to เอง Thailand. ถ้ากูไม่ต่อให้มึงก่อนอ่ะมึงไม่มีทางชนะกูหรอก See, there's flirting. ก็มึงอ่ะ Flirty. ถอยไปขับตามกูเองแพ้เราก็ยอมรับดิกูแพ้แล้วไงกระโดดนี่ไง See, that. I like this. This is actually really sweet between them. Because this is an innocent flirt. Like, this is genuinely not like what they're like. And I love Sean's reaction to that. I need to pause. That moment just there, which was really sweet, but it was the look back that Sean gave, which almost felt like it was to the audience. And that is not technically a breaking of the fourth wall because he's not talking to us, but it was a very interesting moment because it felt like innocent flirting, but also that kind of innocent, sweet flirting that we see in other shows, whereas these people don't have that comfort to be too sweet with what they're doing. And also it just felt like that was adding a layer of mystery to Sean there. I need to look at that bandage, that wrap, because I feel like maybe we have to look at injuries on there. But how are you not getting caught changing it in the car? At least he has his ears pierced. Mine was ripped out when I was younger. This double life that he leads, which is weird because he's a twin. So he's leading his life and his twin's life. How are you not being followed or caught? I do not know, because I wouldn't trust you because you're so different from Black. I would follow you. อ้าวไว้มาพอดีเลยลูกมาเลยมานี่แล้ว อะไรเยอะแยะเลยเนี่ยพ่อ เอาหน้ามือ
พิเศษต้องฉลองกันหน่อย Why are you celebrating? ใช่ไหมในฐานะที่ Oh, สอบ how do you ผ่า know น he ข้อเขียน passed? Has it พ่อรู้แล้วเหรอ Yeah, how did นั่น he? ประกาศพรุ่งนี้เช้านี่ หน้า Okay, so because I can pause it. Is this nepotism? Because he shouldn't know that his son passed, and I'm hoping his son passed on his own merits. So, those who have money have more opportunities to succeed in areas that we wish we could succeed in. And it's not to say that people who don't have money won't succeed, especially when you work your ass off. But he shouldn't know that his son passed. And I feel like he rang in a favor. So how well did White do in the exam? I need to know if he would have passed without his father's influence or who his father is. Nepotism strikes again. พวกพ่อก็โทรมาบอก นั่งเลยนั่ง But he นะ shouldn't แก้ว have ให้พ่อด้วย told you. นั่งก่อน Your son is now going to feel like he didn't pass on his own merits. มาแก้วมาอ้าวเอานี่น้ำมือไปโดน This is definitely so political. This โดน is แก้วบาดนิดหน่อยอะครับ so like ไม่เป็นไรมากนะ social status. ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว But thanks for the fake wine that we're not allowed to drink while we do acting. Cheers I say that how many times have I, as an actor, been tipsy while doing a scene? He's clearly upset. It makes sense why. ทำดีแล้วลูก We're not getting good sense of the parents, are we? As usual. Can we have a good ไม่ parents ต้องกัง since วล the นะ dark เรื่องสอบ kiss? สัมภาษณ์เนี่ยนะ ลูกมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าอย่าทำให้มีปัญหา What's มันก็น่า this จะผ่าน desirable trait? That feels like you're selling him off, like you're soliciting him. เล็กอย่างหนึ่งฟังพ่อไว้นะ เรื่องนี้สำคัญมาก พ่อ Hmm. รู้ว่าลูกเรียนจบมาจากต่างประเทศ มี Yeah. การคิดการอ่านที่กว้างไกลไอ้แบบ Oh, นี้ he's ก็ดี gonna แล้ have ว to not be so broad-minded. แต่อย่าลืมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทย Yeah, he's literally saying now that you're back in Thailand, you can't be as broad-minded. ลูกต้องเข้าใจความเป็นอาวุโสด้วย เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยนะเขาชอบเด็กที่กล้าแสดงความคิด แต่บางทีแต่สิ่งที่เราคิดเนี่ย เราจะพูดออกมาทั้งหมดมันก็ไม่ได้ เรา Hold on, that's- สัมมาคารวะ I'm doing it again. Sorry, I've had a lot to drink. That is very contradictory that you like juniors to speak. I get the whole hierarchy of seniors and juniors. I understand, especially culturally, it's very, you have to be very respectable. But he's more or less telling him not to be himself because he lived abroad and he was able to communicate people. In other words, you were able to have a discourse where you disagree with someone older or younger than you. And he's more or less cueing his son in how to act. In other words, be a robot, be a machine. Maybe let your son think for himself, but this is the problem I would get in, that my mouth would... No, that's not true. I would know how to act in situations, but I just feel like he's warning his son, but it's like, I understand about seniority, like seniors and juniors, and to be respectful, but how can you speak your mind, but then you have to be humble and respectful? It's a contradictory in terms, which is great for the character development. ว่านอบน้อมถ่อมตน Sorry for the แบบ pause. เนี้ยผู้ใหญ่ก็ถึงจะเอ็นดู เข้าใจนะ No, he understands. ลูกสอบเป็นนักการทูต หน้าที่หลักของลูกก็ต้องดูแลประเทศ แล้วก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก So put ส่ country วนตัว before ไว้เอง yourself. เนี่ยจะคิดแบบไหน Yeah, ยั so งไง literally country เรา before ควรจะเก็บไว้ใน personal ใจ welfare. เราควรจะหาคำตอบทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยฟังแล้วพอใจ Okay, so he wants him to be a moderate, a centrist, it seems. พ่อภูมิใจในตัวไว้มากนะ You're proud of him, but it doesn't seem like it. It seems like you just want him to follow in ลูก your จะเป็นนักการทูตที่ดี footsteps, and they're not great Sure, but- footsteps so far for me. It's a lot of pressure because he has to pretend to be his twin, and then for this. ลุยเลยนี่ ของโปรดของลูกทั้งนั้นเลยนะ Come on, give us a good father figure. นโม มันจะเป็นไปได้ปะถ้าวันหนึ่งเธอเดินมาบอกเราว่า เธอไม่อยากพ่นกราฟฟิตี้ใส่บ้านใครอีก มันไม่ดี Ah, okay. Yeah, the So what quit did you thing keep that makes no back? sense to him. บ้าปะไม่มีทางอะ Exactly, and Black Shut is up. not like that. He wouldn't quit. I love that's what's on his เจออะไร mind. มา He's a lover. เปล่า แค่รู้สึกว่าไอ้แบ็คมันเปลี่ยนไปอะ
Oh, he has. แบบ It's a different twin. พูดไม่ถูกเหมือนกันอะเหมือนมันไม่ใช่มันเลย เราก็ And he's ไม่ talking ค่อยรู้จัก about แบ็ค black ดีเท่าไหร่นะ to her. แต่เราคิดว่าเธอสองคนค Talk วร it ที่ out. จะคุยกันปะ It's clearly aคนมันคุยไม่ได้ relationship หรอก between them. So what? Fight คุ it ย out ไม่ then, ได้ because เนี่ย apparently that's what men ก็ need หา to วิธี do. อื่นให้มันพูดความรู้สึกของมันออกมาเองสิ I don't care what anyone says. Off's acting has really. I thought it was good before, but it has improved. นโมทำงานเกี่ยวกับสตรีทอาร์ตรู้จักศิลปินที่ชื่อยูน่า Oh, he's ปะ looking for his future รู้ lover. ดิ เขาเป็นใครอ่ะ ดังมากปะ ใช่เขาว่าดังมากเลย ยูน่าเนี่ยทำงานเกี่ยวกับ Social ช่วย criticism, ปัญ see? หาสังคม Political again. พวกงาน It's ที่แบบ great. ดังๆคนแชร์เยอะๆอ่ะก็โดนพวก Kiss เทีย all ดีไล่ลบ sins. ทิ้งไปหมดอะ I'm British, we say arts. แล้วรู้จักกันปะ รู้จัก Maybe. ว่าเขาคือใครแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ So he's like หมาย Banksy. ความว่าไงอ่ะ คืออย่างนี้นะ ยูน่าเนี่ยเขาดังแต่เขา Yeah, ไม่เปิดเผย Banksy. ตัวตนไม่มีใครรู้ด้วยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ ใน IG เนี่ยก็มีแต่เอาไว้พวกโพสต์ภาพผลงานต่างๆ Instagram. เคยมีคนพยายามตามดิจิตอลฟุตปรินท์นะแต่ว่าก็ไปเจอว่าเป็นแอคเคาท์ของคนต่างชาติที่เสียชีวิตไปแล้วอะ Oh, he's น่าจะ smart. He knows how to เขาบอก keep อะ his tracks ไม่หรอ hidden, อยาก usually. ดูรูปผลงานไหมเรามีอยู่นะ ไม่เป็นไรไม่ Oh, เป็น no, ไร he's โอเค better. นะขอบคุณนะ ช้อนมานี่ดิ See what I mean? The rest of the group seems to have much closer bond. We don't know what their true bond with Black was, because he's in a coma. But มึงจำวันที่เราเข้าไปเผาบ้านทวีได้ปะที่มีคนติดอยู่ข้างในที่กูไปช่วยแม่งออกมา กูไปตามเช็คแม่งมาแม่งคือศิลปินคนนี้เว้ยแม่งทำงานเสียดสีสังคม and you know what he กู looks ว่าแม่ง like. ไม่ใช่คนหอยทวีวะ มันเข้าไปบ้านนาวีทำไม Oh, look at กูว่าแม่งคงทน his ไม่ไหว little moustache. แม่งก็เลยเข้าไปวาดรูปด่าทวีกูอยากให้แม่งมาทำงานกับเราด้วย No, Yeah, what you really. want is a lover. ถ้ามันอยากเปิดเผยตัว มันคงไม่หลบแบบนี้หรอก True, like คนกล้าชน anonymity can Maybe work you're the way. sometimes. Combative, that word. There's other people on the team that's Zach. very ไม่ต่อยกับโย Hello. His mother? วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ Hello. We're introducing a deaf character. Thank you for representation. ทำไมอ่ะ จ้างใหม่ทำไม แม่เพิ่งจะไปทำงานเองนะ Wait, you can't work there now. Is it because you're deaf? Okay, it is. Okay, so it's แค่ yeah, เนี้ยนะ because you're เขาดู mute. ถูกแม่แบบเนี้ย จะ Yeah, ไปฟ้องกรมแรงงาน good on you. She doesn't want any trouble, does she? No. Oh, ไม่เข้าใจอ่ะ so thank you for having representation for people who are deaf and mute, who find it hard to communicate because we don't get to see many. Oh, this is just fantastic. I don't like the mother blaming herself, but see how people don't want to blame themselves because they don't want to be cause a problem, especially people with disabilities, and we need to stop doing that. We need to stop allowing people with disabilities, because there's many forms, by the way. You don't have to be visibly disabled. There are other forms of it. I'm a bit passionate because of my best friend. And seeing him be so protective of his mother, and he is so right in this moment, give people with disabilities respect. I love this show. แม่จะไปทำเขาอึดอัดได้ยังไง So what if she was used to a maid who couldn't talk? You could still do the อยากหา job. เพื่อนคุยก็ไปคุยโทรศัพท์ดิวะ Oh, so she just wanted to relay her problems to you. Screw this woman. This social status of people. Oh. I think I like his character now. Before, I didn't have really too much of an opinion of him. But seeing him use sign language and protect his เดี๋ยวหย mother, กหางานทำเอง this has given us แม่อยู่บ้านเฉย backstory. เดี๋ยวหยกจะดูแลแม่เองนะ Of course, you can work like a normal. Yes, you can. หยก That word รู้ normal needs to ว่า be แม่ erased. ทำได้ You are แต่มันมีคน normal. ไม่คิดงั้นไง เขาเห็นแม่เขาก็ดูถูกแล้ว There's always going to be. This is what everyone's always going to be looked down on if you are not considered of the norm. He does believe in you, and he will always believe in you.
A beverage manufacturer? He doesn't think you as dependent. He loves you too much. ถ้าแม่ทำแล้วสบายใจแม่ก็ทำเลย Yeah, look good on you, Yok. ไปเรียนแล้วนะ So this is his issues that he's got with his family. This is what I mean about when they came together in the last episode about when Black brought them together. Clearly there's situations, and I'm guessing it's social, like political. I love it. It's bringing people who are considered less than or the other together to fight injustice. อ้าวคุณ อ้าว นี่สอบข้อเขียนผ่านเหมือนกันเนาะ เออ Oh, hello, แล้วนี่ได้สัมภาษณ์วันนี้เหมือนกันเหรอ whoever you are. ใช่ Hi. ตื่นเต้นปะ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะเรื่องว่ากังวลดีกว่า คุณอะสัมภาษณ์วันนี้เป็นไงกังวลไหม สอบสัมภาษณ์ไม่ค่อยกังวลนะ ผมเป็นห่วงเรื่องไปทำงานที่กระทรวงมากกว่า Yeah, because he's not used to. He's lived in a foreign country for a long time อ๋อ now. คุณดูมั่นใจมากเลยนะ Of ว่า course จะ he สอบ will. ได้ He's father. Nepotism. Starting to affect him even more ผมไม่เคย because คิดเลยนะ he's ว่า not จะ trying to do รับราช that. การ He's genuinely trying to find a job. ผมเห็นว่างานนักการทูตอะมันการแข่งขันสูง ผมก็เลยอยากมาพิสูจน์ตัวเอง White really wants to prove himself, and he's realizing, บ้านผมมาเป็นชนชั้นกลางธรรมดา right? แต่มันก็จะ Yeah, มีพวก yeah. เด็กบ้านรวย privilege อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ว่าจะทำอะไรคนก็ได้ตามเกรงใจ ผมก็เลยต้องใช้ความสามารถเข้าสู้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมมี Please educate me on this factor in Thailand. He spoke about being middle class. Now, over here, middle class, even though he's not rich and upper, middle class actually we consider people with money. So hearing him say that and using his skills and he has to fight against them, it's like, but you're still middle class, so you still have a leg up on a lot of people who aren't considered that. Now, for those who aren't considered upper class and middle class, we call working class in the UK. Because those were people who'd be like miners, who worked on the docks, ships, etc. So those everyday manual jobs that people didn't want to take because they thought it was beneath them. This is interesting because he still said he was middle class, but I don't know how it falls in Thailand. แต่มาสอบที่นี่มันก็ดีนะ มันแฟร์ดีอ่ะ คนเก่งๆเขาจะได้วัดกันไปเลยไง งานนักการทูตมันก็แบบนี้แหละ เขาต้องคัดคนที่มีคุณภาพไปเป็นตัวแทนประเทศ They do need to find แต่ someone, คิดอีกมุมหนึ่งอะ but look at the other side, ทุกคน yeah. ที่จะมีโอกาสเข้ามาสอบ Not everyone has a chance. ซึ่งคุณก็รู้ว่าบ้านเมืองเรา มันไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกันอะ Yeah. You have to remember, if you have money, you have คิวที่ opportunities that a lot of people don't นาย have. สเวตปฏิยากร ครับ เชิญท่านสัมภาษณ์ Oh, เลย so ครับ that's his full ไปก่อน name. นะ โปรติยากรเหรอ นายเป็นอะไรกับท่านทูตอดุลน่ะ That's his father. Yeah, see how his attitude changed towards him now? Now he's being viewed as... เพราะว่าทำไมนายถึงมั่นใจว่าจะสอบได้ Actually, he's quite intelligent. นายก็คงจะสอบได้จริงๆอะแหละ Well, see how now he's Sorry, not that's interested in being his friend? Or he's communicating him in the same way? Fuck you. I agreed with a lot of what he was saying, but just in that little moment was to make him feel down on himself. คนมากมายมีท่าทีเป็นมิตร เพียงแค่รู้ว่าผมสืบเชื้อสาย Oh, he จาก didn't ไท become ย friendly after your family เขา name. คือคนแรกที่ทำให้ผมเริ่มไม่แน่ใจว่า You should wonder though. อภิสิทธิ์ที่ผมได้รับมาตลอดชีวิต มันมีอยู่ได้เพราะการกดทับคนอื่น เดี๋ยวดิ พวกมึงหยุดก่อน Oh, Sean. Okay, I want to see this fight. ต่อยกับมันเอง Okay, I'm up for this fight because I think ต้อง Sean มายุ่ง win. ยก I love how they're all antagonistic to each other or aggressive towards each other, but you can still see there's care. Apart from for Black. เข้ามา Take a stance. Make sure those fists are near your face, no higher up. You're exposing your face. กูยังไม่ทันเริ่มเลย Too late. มึงทำกับกู See, yeah, this is what you did for me yesterday. They're flirting while they're fighting. They're flirting. เข้ามา Oh, I'm ready. Let's go.
มันเล่นอะไรกันวะ กูก็ไม่รู้ว่ะ กูรอดูอยู่เนี่ย เข้ามา Did he's not? Let's go. Come on then. Because we know Sean can fight because he's been in this gang. They've had to practice. See? Oh, he's bleeding already. Not bad from White. Oh, they're a bit too close. Also, learn to headbutt. There's a lot of sexual tension between them. There we go, see? Caught him. He wasn't on guard. And that, if that wasn't a broken nose, which can kill you if you knocked him out, which isn't like Black. I think Black is a very competent fighter. Yeah, he's concerned. This isn't the person he knows. มึงเอามันไปนอนบนโซฟาเลย มึงก็เล่น Well, the way he punched him, ไปหาอะไรประคบให้มัน yeah, he could have killed him. Look at Yok smiling. แบดมึงร่วงแล้วทีใครทีมันนะ So he's done it to him before when he got knocked out. The friendship between them just is not okay. It makes sense though. ฟื้นแล้วเหรอมึง ขอกินบ้าง ของกู ขอดื่มก่อน He's definitely, it feels like he's starting to shift slightly into Black เดี๋ territory. ยวกูทำแผลให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำเอง ก็เฮียบอกให้กูช่วยทำ อยู่เฉยๆเถอะมึง Yeah, and where is he? หันหน้ามา It's the music as well. It implies a bit more than just, friendship. เจ็บปะเนี่ย But if he's not used to fighting, it will hurt. And you did an uppercut, so you know. ไม่ต้องกลัว กูสอนให้มึงยิงกับป้องกันตัวเอง ไม่ได้ให้มึงไปยิงใครมั่วซั่ว Okay, there we go. See that? He's not training you to harm people, protect yourself. Which means he's been a great big brother, maybe? Or at least ออกมา equal figure in your life. This person genuinely cares for Black, it seems. Did he use the wrong hand? มือมึงนิ่มจังวะไปทำอะไรมา They're not calloused. He moisturized. ตั้งแต่มึงกลับมาจากเผาบ้านอ่ะ มึงดูแย่ลงนะไอ้แบล็ค ผมแค่เหนื่อยอะเฮีย ไม่มีอะไรหรอก มึงมาอยู่กับกูที่อู่ไหม I'd rather be in a nice house, please. กูจะเทรนให้มึงกลับมาเก่งเอง He definitely knows something's wrong here. They all do, but he knows. แววตา He มึงไม่ knows. มีไฟเลยนะ ร่างกายมึงก็แย่ลง จิตใจมึงก็อ่อนแอด้วย มึงหลอกใครมึงก็หลอกได้ But you can't fool มึ him. งหลอกกูไม่ได้หรอก I love the different ตกลงจะมา levels อยู่กับกูไหม of them figuring him out through all of them. ผมขอคิดดูก่อนแล้วกันเฮีย I don't think he gave you the option, กูชื่อกุม really. ภานะ เป็นเจ้าของอู่ ยังไงกูก็อยากให้มึงมาอยู่ Yeah, you don't have อะไร the อะไรจะง่าย option. ขึ้น It's a good show. Stop holding your ears. It's clear that you're not the same ต้องรักษา person. ผลประโยชน์ Did he fail the interview? ไอ้ที่แกไปตอบกับกรรมการในห้องสัมภาษณ์ไง Yeah, he didn't give the right answer. หลายคนก็ไม่พอใจ What, because he spoke maybe his truth? นี่แกไม่เดือดร้อนอะไรเลยเหรอเนี่ยฮะ แกฟังพ่ออยู่หรือเปล่า No, clearly ครับ not. แต่ผมคิดว่าคำตอบของผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไร It's not the answer they wanted. ไหนแกลองเล่ามาสิ แกตอบว่ายังไง
the answer they wanted was not what he ถ้า gave. ยูเนสโกเนี่ยตัดสิทธิ์การขึ้นทะเบียนมรดกโลกเพราะไทยละเมิด But สิท it's ธิ because of มนุษยช human น rights issues. ในฐานะ Remember นัก that การทูต word, human ชี้แจง rights. ว่ายังไงครับ ผมตอบไปว่า เราต้องยอมรับก่อน There ว่า are มีการละเมิด human สิทธิ rights มนุษย violations ชน happening. ย Be อมรับ clear ผิด about และ it. รีบแก้ไขปัญหา แล้วถึงจะจดทะเบียนได้ใหม่อีกครั้ง ไม่งั้นการขึ้นทะเบียนก็ไม่มีความหมายอะไร Means nothing. แกตอบว่าต้องแจ้งตามข้อเท็จจริง Yeah, and apparently Can government I die? can't speak that. แกต้องตอบว่า So what you're saying is หลัก people การ must ของ lie. ไทยเนี่ยอยู่ในมาตรฐานสากล การตัดสินเนี่ยเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย มันต้องตอบแบบนี้ How is it fair for all parties? You แต่พ่อ literally ครับ just admit he has to คำตอบ lie. พวกนั้นน่ะมันไม่ Right, ข้อ you เท็จจริ literally ง just เลยนะ admitted you have to ตอบ lie. แบบนั้นไม่ได้หรอก จำไว้นะไว้ เราไม่ใช่ผู้พิพากษาที่จะมาตัดสินว่าใครถูก So what you're saying is he must lie to นัก appease การทูตต้อง people. รักษาผลประโยชน์ของชาติให้มากที่สุด นั่นมันคือหน้าที่ He says you must put those duties first. So in other words, you must put the country first, but not the people. Because listen to his father be diplomatic. No. What his father more or less is saying is lie and make sure the country looks good no matter what is shown in the media. ของเรา แต่พ่อการจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยมันต้องคำนึงถึง I หลัก do มนุษย love ธรรม the ด้วยนะครับ issues they're raising up because this ป goes ระชาชน throughout the world. เท่ากับประเทศชาติ Do not dismiss the people. Do not dismiss the people. They will revolt ผมสอบตกใช่ไหมครับ แกสอบผ่าน แกพูด because ถู of กทุกข้อ who your father was. แต่แกมันขวานผ่าซากไปหน่อย แต่ผู้ใหญ่ก็ชื่นชมแกนะเพราะกล้าหาญ No, this was ถ้า very เป็นคน fake. อื่นแล้วก็เขาปัดตกไปเลย Let's see if they would flunk you if it wasn't for who his แต่ผมเป็น father ลูกพ่อ was. สินะ ผมเลยผ่าน Exactly. Now, do you know how much you're destroying your son here? ทำกันแทบตาย แต่พ่อมาเล่นเส้นเนี่ยนะ ไม่มีเส้นที่ไหนทั้งสิ้นพี่ไกอยากมาว่ากระทรวงแบบนี้นะ เนี่ยแหละครับ สิ่งที่พ่อทำเนี่ยแหละ มันคือเส้นสาย Well, มันคือ good on โกง you, กรรม White. การก็คือคนที่พ่อพาผมไปกินข้าวไปทำความรู้จัก แกอย่ามาพาดพิงเพื่อนพ่อแบบนี้นะ Oh, he's your friend now, is he? He's not your friend. ไว้ แกจะไปไหน ไว้ Oh, he's gonna stay in the garage. I said that's so posh. Good on you, White, for standing up for your father, because your father just admitted if it was anyone else. This is why nepotism is a very dangerous thing when it comes to a political stance, or just in general. Good on you. Get out that frustration while we're ทุ here กคนแข่ง and ขั in น a กัน monologue. Yep, see? ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่มีใครอยากแพ้ This is definitely Gun's episode and the actor who plays ความได้เปรียบที่ติด Yup. ตัวผมมาทำให้ผมอยู่ใกล้เส้นชัยมากกว่า One ค with นอื่น privilege, I'm closer to the finish line. It's very true. กติกาก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่แฟร์ ผมโกรธ I love how ที่ไม่ the เคยเปิดตาดู transitions ว่า here. ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหามาโดยตลอด This is why he keeps drawing these images. I love it. It's the same imagery he saw before, so he does the same image everywhere. So that is his go-to. I wish he would be a bit more creative. I mean, whoever designed this, I mean, good on you, because graffiti is not easy to do. Hello. And no one has picked up on you creepily staring at them while they're looking at your art. Oh, he's in love. Let's just point out that. Do you see how... That is actually... that is more to do with... Okay, so when you film, you usually have projection lights, overhead lights, so that whenever you see
an actor act and it looks like they've got two little stars or two little things in their eyes, that's usually the lights that they're working with. But it works in a sense of if you become infatuated. So if they're showing York's infatuation here with Yuna, as he's known, and I like that. But it also is just one of those things that whenever you see that, it just means it's an overhead light usually shining in their eyes. I think it works more. I don't know. It works for his eyes, but if you've got blue eyes, it really does show out. Finally, he's back in another BL. He's in their basement, isn't he? GMMTV are like, we're gonna keep you in the basement. Also, you're terrible at hiding and running away. He found you so easily. Unless it's a trap. It's a trap. I don't trust anyone in this show. See, he trapped you. I mean, come on. You should have picked up on that. Well, come on, are you going to pull the trigger or not? Clearly ตาม not. ผมอีก Or, ผมไม่อยากเสียใจ or he likes him. Take a step forward and see what he does. Bye bye, future lover. I'll see you in the bedroom. You ain't going nowhere, lover. มึงกลัวกูเหรอ He wants something else. He is scared of อะไร you. วะ He is, but you know, there can be a bit of a turn on with your little legs showing. ให้กูนอนตรง These ไหน hairless legs. นี่ไง That's how you know he's not นอนไปดิ Mediterranean. He's not Mediterranean. มึงอย่าคิดนะ ว่ามึงจะได้นอนที่นี่แบบสบายๆอ่ะทำไมมึงจะทำ I'm อะไร like, what are you gonna do? We're gonna have BDSM? กูจะไปทำอะไรมึงได้ไอ้แบ็ค Oh, let's hope a lot of นี่มึง things. เขี่ยกระเป๋ากูลงไปข้างล่างทำไมเนี่ย ก็นี่ที่นอนกู นี่ I ที่ feel นอน like he มึง was doing มันก็ something ถูกแล้วปะ sexual there. Well, those shorts are very short. มึงเก็บของของมึงลงไปให้หมดเลย กูจะนอนตรงนี้ Oh, just move his stuff. Yeah, right. Like, just move his stuff. He's definitely not like his brother. Yeah, he's way too precise and together. Yeah, he's not ห้อง like น้ำอยู่ไหน that. อะข้างล่าง You should know where the bathroom is. Yes, how can I help you? ยังงานไม่เสร็จกูไม่ได้ถาม What do แล้ you วมึงจะขอทำ want? ไมอ่ะ มึงจะเอาไหมให้ใช้ตัวเนี่ย Okay. เอามา Do you know what? Just open the door and say, if you want me, come and get me. ตั้งแต่ช่วยถอดเสื้อเมื่อกี้ละทวงเป็นเด็กเลยนะมึง แล้วมึงก็ไม่ต้องเอา เอ้ยไอชอน เอามา เอาไปตัวมา ไอชอน That is his Sean! fault. No one does anything in this show without favors. Seriously, open the door and say, if you want to look, come look. I really want to sneeze. Is this... เอามา He's such an asshole to him, but it works so well for the show. I mean, you're standing there now, completely naked. That's an interesting... I like the sound of the wind as well. เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะมึงอ่ะ Oh, he wants to play more ว่า than มึงล้ม that. ง่ายขนาดเนี้ยปกติกระโดดถีบมึงยังไม่ล้มเลย รีบๆอาบกูจะไปนอน มึงก็ไม่นอนดิ เดี๋ยวมึงเสียงดังแล้วกูตื่น Oh, he's a light กูหลับ sleep. ยากเร็วๆอ่ะ
I love the antagonism between them, considering if you watch them when they do interviews. How are you not realizing you're nothing like your brother? It's very clear, the way he acts, the way he moves, the way he does everything. Sean is clearly going to pick up on this because he clearly has watched Black's movements throughout their time of knowing one another. มึงอ่านหนังสือเยอะเหมือนกันเนาะ Because Sean's very intelligent. หน้าอย่างกูอ่านไม่ได้เหรอ เปล่า กูแค่แปลกใจเฉยๆคนอย่างกูต้องขยัน ยิ่งกูอ่านอ่ะ มันก็ยิ่งเปิดโลกไปเรื่อย That's a sign of a very intelligent individual. ๆ กูไม่ได้เกิดมามีแม่เป็นผู้พิพากษาเหมือนมึงนี่ Oh, she's a judge. Okay, that even heightens way more. Yeah, she hasn't been. แต่ยังไงมึงก็มีต้นทุนชีวิตสูงกว่ากูอยู่ดี Wait, what happened to the mother? Did she die? แค่มึงเกิดมา มึงก็นำคนอื่นไปหลายก้าวแล้ว We know this. We know ยิ่งอยู่ this. ที่เฮงซวยแบบเนี้ย คนอย่างกูที่ไม่มีอะไร It's ก็ต้อง true. เหนื่อยหน่อย It sucks, but it's true. Sean ช่วยยืนยันในสิ่งที่ผมคิดให้ชัดเจนมากยิ่ง You can ขึ้น see such a struggle within White because he has lived away for so long and then realizing how much his family has influenced the things around แล้วถ้า him. มันไม่แฟร์มันถูกต้องจริงเหรอที่เราจะ But what happened to the mom? Is she dead? Because he says he literally didn't bat an eyelid when he said he doesn't talk about her or mention her. Like, didn't he say he was a light sleeper? So, and you believed all that movement wouldn't wake him up? Come on, White. Politics, power, knowledge. There's the wake up. เฮ้ย ทำไรอ่ะ นี่มึงขโมยของกินกูเหรอ Yep, but he was doing more than that. But it's smart on him to think กู about หิวอ่ะ กู food. ยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ มึงแน่ใจนะว่ามึงทำแค่เนี้ย มึงมานี่เลย เฮ้ย It's a killing จะจับ king มึงไว้แบ here. บนี้แหละ มึงลุกไปไหนกูจะได้รู้ กูนอนไม่ได้ เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู There's definitely flirting going on between them. As much as it's antagonistic, it's still flirting. Let's see if their hands slip. Do you know what? Just climb on top of him and see his reaction. So I tried to exclude myself from the next up episode, so I have nothing to look forward to or think about. I want to be surprised. It is such a political show, but I mean that in the most positive sense I can say. I love where this episode was going. This is definitely the strongest episode, which, you know, tends to happen as we go along. Episode 3 or 4 usually is quite strong for shows, or hopefully it's strong. There is no way any of these people truly believe who White is. He can't be black. Also, where's Graham? He wasn't in this episode at all. Like, not one moment of him, and I feel like, why? But a lot of the whole nepotism side of things and passing and just watching White break down because of realizing just how much influence his family has, and this is throughout the world, by the way. When you have money, you do have more options. And if you hide away and say you don't, you're lying to yourself. But it's also okay to confront that. It's just how life is for you and the people around you. Also, just how people interact with White after finding out who he is was really fascinating. Also, the loss in the fight for Black felt like
he doesn't usually lose fights, especially against Sean, Sean was able to maneuver in a situation where he was able to do an uppercut and win really easily. And there's a lot of sexual tension between, a lot. And I don't know if it means that before there wasn't, but with White there is. But I really like where it's heading for their relationship because it's just not clear cut. And then obviously the side couple, they're building them up. And the use of graffiti as well, by the way, is great because it is an art form. And it's also deemed very bad in society. Now, when I grew up, many years ago, we actually had a whole wall where we lived commissioned to be graffitied and showed the area. It's been painted over, I think, since. I haven't lived in that area for many moons. But people who do graffiti, they are considered lesser than because they're not conforming. And the whole idea about lying as a politician and as a diplomat to please the government but not the people, so please the country but not the people. I love where they're going with the politics side of things, and then with how everyone's figuring out who Black and White are. Very strong episode. I absolutely loved it. It's just getting stronger and stronger. The relationships are really developing, and it was just where you can really sit down and probably have a full-on discussion about political side of things and where they go, and the whole social economical status of things. So being what we call working class, middle class, upper class, all of this, and the privileges you receive from them, which is very true. I can't wait, because I know there's a 2-week break. I can't wait to find out what happens in episode 4. I feel like watching Sean watch Black/White and figuring out this person is not the same person, but also the growing attraction between both of them is really fun to watch. Thank you for watching.